Bakunzi b'ishyirahamwe BMBC, turabaramukije. Jewe muri kumwe nitwa Uwamahoro Asheri, nkaba ndi umwe mu bakozi b'ishyirahamwe BMBC. Haraheze iminsi igera kuri 5 ishyirahamwe BMBC rishize ahabona umugambi udasanzwe wiswe BMBC Homes 2021 Bujumbura Gahahe. Rero muri uwo mugambi no kubaka amazu menshi agera kuri 23 kandi asa. Rero twashaka tubaze umuyobozi mukuru w'ishyirahamwe BMBC atubwire: mbega muyobozi mukuru w'ishyirahamwe BMBC, kuva ujya mugambi muwushize ahabona, mukawereka abamenyesha makuru n'abandi bantu, eka mbere n'isi yose, kubera iki twaciye tubona umengo mwa ishyirahamwe BMBC ntiriyikorera atanga amakuru nk'uko twari tuvyiteze, ukuntu ryari risanzwe ritanga amakuru? Ego, murakoze cyane. Ni umugambi munini. Twawuteguye mu kwezi kose, tumanye imyaka, mugabo mu kuwuteguranya izina mvuga ivyigwa vy'ubuhinga twabikoze ukwezi kose. Ari naho navuze ko turi abahinga, kuko niko kinini twakoze umwanya mutoya. Hanyuma duhejeje kuwushikiriza ku mugaragaro, novuga ko habaye ibintu bitandukanye byo twari twiteze, kubera ko twari tuzi ko bizomara igihe abantu bakikora bikurikirana, batarabitahura. Ariko ubwo nyene twari tutaryamye, twandika, abantu benshi biyandikisha bavuga ati: "Jewe nimuze munsige, nimuze munsige," kandi ari amazu 23. N'ubu kandi ivyo bintu birabandanya. Hanyuma havuye kubandika, haciye haza igikorwa co kubaha amakuru technique rero y'umugambi tutashobora kwerekana kuri Facebook canke kuri site yacu web, duha abantu bari intéressés abakwandikira amakuru yose y'ukuntu umugambi uzopanze, ibiciro, iyo bizova, iyo bizoja, iyo umugambi wazananye, ukuntu umuntu uzotangura umugambi, ukuntu uzohera. Ni ibitabo binini bingana nk'uko. Rero twariyumvira guha amakuru abakunzi bacu, mugabo tukabura ukuntu tubigenza, umwanya uva hehe? Voilà. Rero nuko novuga, twarabuze umwanya wo kubabwira aho bigeze kubera iyo mvo. Ubu dusa n'abariko dusigaje abantu bakeyi, kubera muri benshi cane, benshi cane biyandikishije, benshi gose bariko baragaruka. Rero bavuga ati: "Naheje kwitahura, jewe nzogura inzu iri mu kibanza iki n'iki n'iki, nzogura inzu mu kibanza iki n'iki n'iki, ibiciro navyemeye," kuko twagize ibiciro mu buryo bworoshe, umuntu agira amahitamo n'ibindi, umuntu agaca abona habereye kuzogura. Rero bariko bagaruka, ngira hanyuma nzosubira kubavugisha, ndababwira ibintu bizana n'ibihera. Murakoze. Ego, murakoze kuri uwo muco muduhaye. Ariko rero hariho nk'umuntu usanga atakurikiranye neza ibijyanye n'uyu mugambi, igihe utangura n'igihe tuwumenyekanisha ku mugaragaro. Nakabijya kahe woshobora kubabwira izo nyubakwa zizoba zifise? Umugambi wa BMBC Homes 2021 Bujumbura Gahahe, bwa mbere twaravuze ko ari umugambi mwiza mu migambi ije guhinduka ukuntu abarundi babona ivyo kubaka urimo, aho abantu hazoba ahantu hatunganijwe neza. Urabona ubuye na leta ukuntu ihora ibwira yubaka, yagira quartier, igaca ivuga iti: "Umwe wese naze yubaka inzu uko ashaka." Ivyo si bibi, mugabo twavuze duti: "Reka tugire quartier amadasa, naho hari ibidasa." Abamaze kutuvugisha barabizi, abamaze kwiyandikisha barazi ko hari amakuru yo mu nyuma twabahaye yerekana ko ajya amazu indani adasa, mugabo inyuma azobasa. Ego, rero harimo akabijya. Akabijya ubwa mbere ni ahantu hazoba hubatse neza, amabara ameze neza, ama caniveaux ameze neza, imicafu itunganijwe neza, kandi bikomeye. Si ahantu umuntu azoza arabona ngo uruhome, oya, bikomeye kandi atari bitavuye ku kuntu bizimvye, bivuye ku kuntu bizaba bishinzwe entreprise ifise expérience. Nico. Hanyuma ikindi kintu c'akabirya kirimwo muri uwo mugambi, abantu barashobora kuzokubaka amazu, umuntu azogura irya nzu agashobora soit kuyibamwo ari umuryango wiwe wenyene kuva hasi gushika hejuru, canke akavuga ati nk'abo muri diaspora bamwe bamwe. Ati jewe si ngomba kuhaba, canke nzoba mu kibanza kimwe muri zirya zitatu zigerekeranye, reka mfate ndahatunganye imwe ndagira appartement zo kubamo iwanje, nzoshikiramwo nja muri vacances, iyindi nayo aba locataires bazoza barayibamo, bazoza barampa amahera nkoresha imigambi ngaha mu gihugu ntari. Akaba agize ico kwita investissement. Kirumvikana, ni ugushinga umugambi. Rero bamwe bazozibamwo ubwabo n'amiryango yabo, kuko ziragutse. Twarabwiye ukundi kuntu zagutse indani, impangu zifise ahantu hashobora gushira na piscine indani, aha haje imiduga ikwiye, aho umuntu ashobora gutera utwatsi, bikaba ibintu bizotuma abantu babaho bahema. Sinosubiramo kumbura ubuhinga bwa none nagenda avuga buzaba burimwo. Abari intéressés barazi aho abatwandikiye barakwigiye ku mbuga zacu, baramenya amakuru yiyongereye nayo ntavugiye ngaha ko ni menshi cane. Ni inzu zirimo akabirya. Hanyuma twaravuze ko hariho n'impande muri iyo quartier nyene twateguye ahantu public abantu bazohurira autour de la piscine, agafata agafanta, bakinonora imitsi, bagasoma ibitabu, bagira amanama. Urumva ni umugambi urimo akabirya, umuntu azosanga muri quartier asa n'ufise utuntu twose social akeneye. Voilà, ni ivyo rero novuga. Mugabo nk'ico cuko umuntu aca agira ico nokwita nka amahirwe yo kugurishamo igice, agakoresha igice kimwe, ikindi akagiha aba locataires, ni ikintu kidasanzwe, ni ikintu kidasanzwe. Nuko rero iyo mwubatse mwake neza. BMBC Homes, umugambi urabandanya, niwo wadutwaye, nico gituma mutatubona, nico gituma mutariko muratubona muri ino minsi. Tuza turaronka akanya gatoyi nkuba nciye ngaha baca barambaza kino kibazo, ariko nibaza ko niho turi. Hari igihe tuzoza turababwira amakuru meza arusha aye uko umugambi uzoza uratera imbere. Murakoze. Murakoze namwe. Twongera twibutsa abadukurikirana ko bashobora kubandanya baraba amakuru yiyongereye ku bijyanye n'uyu mugambi ku mbuga zitandukanye dukoresha. Kuri YouTube bakandika BMBC Burundi, barashobora kubona ibicapo vy'izo nzu, bakabona n'amavideo atandukanye. Eka kandi no kuri Facebook murashobora kudukurikirana. Murakoze cyane kuri ico kintu nyene uvuze c'ukuntu abantu baguma baronka amakuru ajanye n'uno mugambi. Ni ukuvuga ni umugambi ubona atari muto, tuguma dutanga amakuru rero y'ukuntu biriko biragenda, abamaze kwiyandikisha, abataramara, kuko hari abamaze guhitamwo amazu azobubakira harya nyene. Mugabo nk'aba tariyandikisha canke boba bumva umugambi ubenteresheje, uwiyandikishije hari amakuru tuguma tubaha abega mashasha. Mugabo ayandi rusange tukaza turasanga izo mbuga uvuze. Ariko abandi bamaze kwiyandikisha n'abamaze guhitamwo ibibanza vyabo tuzobakira nk'amazu, tuguma tubaronsa amakuru agezweho. Nabo nyene baguma bakurikirana kuri mu ma WhatsApp yabo, mu ma mail yabo, uko amakuru mashasha aguma aza arabashikira, gutyo ashobora kuza gufata ingingo zishasha, amakuru mashasha y'icyo mugambi mu kwenda kutanguranye izina. Murakoze.